Уӕ изӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, эфиры информацион рауагъд «Абон», студийы Часиаты Алинӕ. Президент Гаглойты Алан ӕвӕрццаг аргъ скодта Генералон прокуратурӕйы архайдӕн. Банысангонд ӕрцыд, зӕгъгӕ, фӕуӕлдӕр фыдракӕндтӕ раргом кӕныны процент дӕр. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Коцты Зӕринӕ. 2024 азы прокуратурӕйы органты архайды хатдзӕгты фӕдыл доклад бакаст генералон прокуроры хӕдивӕг Кӕбулты Тигран. Уый ӕрдзырдта криминогенон ӕвӕрӕнмӕ ацӕугӕ баргӕ фыдракӕндты динамикӕйы фӕдыл. Статистикӕ дзурӕг у, республикӕйы территорийыл фыдракӕндты нымӕц кӕй фӕкъаддӕр, ууыл. В динамике преступности отмечается снижение уровня преступности на 11,8% или на 16 единиц против 119 преступлений за аналогичный период. В сравнении с показателями аналогичного периода 2023 года 135. Кӕбулты Тигран ма куыд фехъусын кодта, уымӕ гӕсгӕ уыцы иу рӕстӕджы фӕуӕлдӕр фыдракӕндтӕ раргом кӕныны процесс дӕр. Процент раскрываемости повысился на 89%, в том числе и процент раскрываемости тяжких преступлений на 91%. На 12 единиц или на 23% зарегистрировано меньше тяжких видов преступлений. Иууыл арӕхдӕр цы фыдракӕндтӕ ӕрцӕуы, уыдон сты давыны цаутӕ. В структуре преступности доля тяжких и особо тяжких преступлений составила 39,5%. Значительную часть преступлений составила уголовно наказуемые деяния небольшой средней тяжести. В наиболее распространенным видом преступных посягательств являются кражи. Прокуратурӕйы органты сӕрмагонд хъусдарды бын сты ӕнӕзакъонӕй наркотикон буарадтӕй пайда кӕныныл баст фыдракӕндтӕ. Преступления, связанные с незаконным оборотом наркотиков, 16,8%. Незаконное пересечение государственной границы 6,7%. Присвоение или растрата 6,7% также. В суд с обвинительным заключением направлено 77 уголовных дел, из них 16 органами прокуратуры. Возвращено на дополнительное расследование 10 уголовных дел, из них в прокуратуру 2. Прекращено производством 215 уголовных дел правоохранительными органами, 9 органами прокуратуры. Основания для прекращения в основном следующие. Истечение сроков давности уголовного преследования. Это у нас часть первая, пункт, 1, пункт 3 части 1 статьи 24 УПК. Это у нас 182. И отсутствие события преступления и состава преступления. Это 18. Сӕрмагонд хъусдард здӕхт цӕуы экономикон ӕмӕ хъалонты фӕдыздӕхӕнты фыдракӕндтӕм. Ацӕугӕ аз республикӕйы бюджетмӕ баздӕхтой цалдӕр милуан сомы. 2 миллиона 427 тысяч рублей возмещено в процессе следствия и в результате доследственных проверок органами прокуратуры. По расследованным уголовным делам Следственным управлением возмещено гражданам ущерба на сумму 207 тысяч рублей. По результатам прокурорской проверки своевременности полноты уплаты таможенных платежей и налогов предпринимателями благодаря вмешательству прокуратуры погашена задолженность таможенных платежей на сумму 33 миллиона 149 тысяч рублей. В связи с выявлением фактов неуплаты предпринимателями таможенных платежей Генеральной прокуратурой в дальнейшем запланирована и будет проведена в текущем году прокурорская проверка законности и своевременности взыскания таможенным комитетом таможенных платежей при ввозе на территорию республики товаров юридическими лицами и индивидуальными предпринимателями. Уымӕй уӕлдай ма прокуратурӕ ӕрхондзӕн уӕрӕсейаг экспертты, цӕмӕй экономикон фыдракӕндты фӕдыл басгӕрсттӕ ауадзынӕн баххуыс кӕной. В соответствии с пунктом Г статьи 3 Соглашения о сотрудничестве с Генеральной прокуратурой России, заключенного в октябре 2023 года, нами у российской стороны запрошены эксперты в области расследования так называемых хозяйственных дел. Цубайты Григори куыд фехъусын кодта, уымӕ гӕсгӕ афтӕ хуыйнӕг хӕдзарадон хъуыддӕгты фӕдыл басгӕрстыты бӕрӕггӕнӕнтӕ сты хуыздӕр цух. Уыдонӕй бирӕты фӕдыл басгӕрсттӕ фӕстиат кӕнынц, республикӕйы ӕнӕмӕнгхъӕуӕг специалисттӕ кӕй нӕй, уый фӕстиуӕгӕн. Уӕрӕсейаг эксперттӕ сахуыр кӕндзысты сӕ коллегӕты, ӕркӕсдзысты иууыл вазыгджындӕр хъуыддӕгтӕм ӕмӕ баххуыс кӕндзысты фӕдагуырдтӕ ауадзыны хъуыддаджы. От приезда российских специалистов ожидается проведение лекций по данной тематике, изучение наиболее актуальных и резонансных из хозяйственных дел, помощь в составлении плана по их расследованию, а также последующая практическая помощь. В этой связи руководству следственных органов и заинтересованным должностным лицам отданы соответствующие распоряжения. Уымӕй уӕлдай ма прокуратурӕ фӕнд кӕны фыдракӕндты профилактикӕмӕ стыр хъусдард аздахын. Каждый гражданин пусть будет уверен, что в стенах прокуратуры он всегда найдет поддержку и защиту. И каждый правонарушитель должен осознавать, что наказание за содеянное неотвратимо. Благодарю за внимание. Президент Гаглойты Алан ӕвӕрццаг аргъ скодта генералон прокуратурӕйы архайдӕн ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕнӕфсис кусджытӕ дарддӕр дӕр сӕ разылӕууӕг хӕстӕ кадджынӕй кӕй ӕххӕст кӕндзысты, уымӕй. Считаю, что прокуратура справляется с поставленными задачами. На вас лежит огромная ответственность. Уверен, что вы это прекрасно понимаете и чувствуете. С учетом пройденных лет, опыта, в новейшей истории нашей республики было много и потрясений, было много тяжелого периода, но прокуратура всегда была на стороне закона, на стороне законности. Хочу поблагодарить вас за службу, пожелать вам крепкого здоровья, успехов в работе на благо нашей республики и нашего народа. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, республикӕйы фыдракӕндты нымӕц кӕй фӕкъаддӕр, уый, ӕмӕ уыцы иу рӕстӕджы ӕрсидт развӕлгъау фӕдагуырды гъӕд фӕбӕрзонддӕр кӕнынмӕ дӕр. Граждане нашей республики должны быть уверены, что их обращения рассматриваются объективно и своевременно. Президент ахсджиагыл нымайы барадхъахъхъӕнӕг органты ӕхсӕн хъӕппӕрисон ӕмгуысткӕнынад. Кума судебный система дӕр, прокуратура дӕр, хицауад дӕр ноджы нгомдӕр кусой кӕрӕдзимӕ. Исчи кӕмдӕр бараст кӕнинӕгтӕ, фӕхуыздӕр кӕнинӕгтӕ, фӕлӕ уыдон дӕр иумӕ куыннӕ хъуамӕ кӕрӕдзимӕ быцӕугӕнгӕйӕ, нӕдӕр иу хъуыддаг, нӕдӕр иннӕ хъуыддаг размӕ нӕ сӕуджын. Цасы быцӕутӕй хъӕуы ахизын, фӕстиат уозын, личный кӕд ӕмӕ куыддӕртӕ фӕрсырдӕм уый иумиаг хъуыддагыл фыдӕбон кӕнынмӕ размӕ ссарын. Алкӕмӕй дӕр курӕг дӕн, цӕмӕй абон нӕ разы закъоныл цы фыст и, уымӕй райдайгӕ алчидӕр нӕ хӕс ӕххӕст кӕна иумӕ. Сӕутӕхсын байдӕм ууыл дӕр иумӕ фыдӕбон кӕнӕм, бирӕ ӕнцондӕр ӕмӕ бирӕ тагъддӕр аскъуыддзаггӕнӕн байдӕн чусы фарстатӕ дӕр. Адӕм богӕттӕй куымӕ тӕрсгӕ нӕ, фӕлӕ ныфс дарой. Ӕмӕ мӕ уырны, уыцы ныфс адӕмӕн нӕ бон кӕй бауидзӕнис ноджы фӕбӕрзонддӕр кӕнын, ноджы фӕтыхджындӕр кӕнын. Фембӕлды кӕрон президент банысан кодта, зӕгъгӕ, хъусдард здӕхт цӕуы прокуратурӕйы кусджыты куыстмызд фӕуӕлдӕр ӕмӕ сӕ пенситӕй сифтонг кӕныны фарстытӕм. Уынут, шы судебный система, шы прокуратура фарста мӕ суӕм фӕкӕсӕн, уымӕй дарддӕр хицауады рдыгӕй дӕр ницы ныхас нӕ вӕййы мбойты. Шы ӕрбахатын байдӕут, уым дӕр нӕ бон кӕй вӕййы фӕкӕсын бойдӕ ӕмӕ форсмӕ бавӕрын бойдӕ. Мызды фарста дӕр ӕмӕ пенсионное обеспечение фарста дӕр уымӕ Хуыцауы фӕрцы хорзырдӕм аскъуыдджын. Коцты Зӕринӕ, Коцты Аидӕ, Бететы Алим, информацион рауагъд Абон.